Ajawui khamataiya paobing. Education, health, culture, employment pongli Tangkhul Mayar Ngala Longna tour zatdalei. Chingjaroi khali kazing marna kanghaida lui mavāsangpaila leida khalei hi khayang sangmi khavai Chief Minister N Biren Singh li ngakao haira. Phungyar Block li light mathāda makaungwui vang concerned department bing china kathākwui lungli yangsangmi khavai Khugok Katamnao Longna ngakao haira. Leikhayang ngathor. Ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Ajawui pao maisā eina nganā ngarumsa. Tangkhul Mayar Ngala Longna aya Chingai Block li yaovā haira. Tangkhul ngaleiwui education, health kala ngashanwui maramli yangsangmida TMNL na achonthang kachāng June wui eina Tangkhul kharamli lungsanlāk eina tour zatrāda khaleina. Ajawui Covid mimao shokda khalei hili Tangkhul Mayar Ngala Longna yangsangmi kapai yangsangmida khalei eina ngasoda ithumwui saklāk kahai ngashan hi mashimān ngasak khavai kala wortamshong kashungmei singkhui khavaila TMNL na athumwui tour chili hāngzatdalei. Kala tour chiwui khamataiya akha sāda Tangkhul ngaleili ithum khalatta ngarinda okthui khavai sāphalungra kachila TMNL na khanuithotli marlāk eina kasat vādalei. Tangkhul Mayar Ngala Longna aya Chingai Block li yaovā haira. Tangkhul ngaleiwui education, health kala ngashanwui maramli yangsangmida Tangkhul Mayar Ngala Longna achonthang kachāng June wui eina Tangkhul kharamli lungsanlāk eina tour zatrāda khaleina. Ajawui Covid mimao shokda khalei hili Tangkhul Mayar Ngala Longna yangsangmi kapai yangsangmida khalei eina ngasoda ithumwui saklāk kahai ngashan hi mashimān ngasak khavai kala wortamshong kashungmei singkhui khavaila Tangkhul Mayar Ngala Longna athumwui tour chili hāngzatdalei. Kala tour chiwui khamataiya akha sāda Tangkhul ngaleili ithum khalatta ngarinda okthui khavai sāphalungra kachila Tangkhul Mayar Ngala Longna khanuithotli marlāk eina kasat vādalei. Tangkhulnao miram ngaleili ot sā langphei zatlala ngalang ngalangdawui shichin khavai naomang pheikhuishapda naodawui khikha makhaluisangrarla kapam kachungkha leiya. Ithum ayar ngaleili ot masāsa kaji maningmana, kha ithumwui ngaleili ithum khalattana ot sākhui kapai apongla phākashok kala theikakhui darkar sālāk haira kaji hina ithumwui shimkhur miyur kala ngaleiwui vang phākhavai ngasāra da Tangkhul Mayar Ngala Longwui President Somatai Machinaona hānga. Aya Tangkhul Mayar Ngala Longna Chingai Block li tour khavā chili reikasang pongli khavāt mayangkhai kapai theikakhui TTE li pheichitheida hānga. Kaja Ukhrul District li rimeithui kaji block li kazang Chingai Block chi apong ngatateidali reikasang vātlāk eina theikhuida leida Tangkhul Mayar Ngala Longna hānga. Wortamshong chikha Chingai Block li High School kala Board Centre la sāda khalei chili ojāla mapeila leida leiya da Chingai Katamnao Longwui President Kuira Varething Zingkhaina hānga. Women's Hostel semra da tākahaila bang haimiranla azak marāpuranga da hānga. Kha vaccination shong Chingai Block na ot mangā mathālāk eina khuida lei. Tangkhulwui block shini ngachaili Chingai Block hina Covid vaccine chungmeikap kapkahai apam ngasāda leida richumnaowui akhum hangshini shikhana Covid ari kaphaira da Tangkhul Mayar Ngala Longna sokhangai phongshoka. Chingjaroi khali kazing marna kanghaida lui mavāsangpaila leida khalei hi khayang sangmi khavai Chief Minister N Biren Singh li ngakao haira. Kazing kangrāshumlaga ajakumwui kazing kharla huimei rāhaoda lui khavānaobingwui ot mangāli kahaka sāza haira. Chingjaroiwui richumnaobing kachungkacha rārāda khalei zingkum hili khi zāni khala kachiwui ningkakharik eina leida khalei kachia luipam magada chikowuili kathum mangna tara samphangda kateibing chiva thengjeng leida leida Roviso Enoch na Chingjaroili chotlāk eina khalei hi Ukhrul Times li pheichitheiya. Mahaida kazing mathāda rolala ara athumwui mathāhai kasā kachungkachava zinghamna kaoser hao kala luishomla huimei khar haophokki kachi eina lui khavānaobing ningkhariklāk haira. Zakshimeikap kaja zingkang hina maram sāda Chingjaroi shimlāk shākha shikha athumwui crore tharāda chishat man ngalang ngalei masingkhuila leida lei. Chithāda sāda Roviso Enoch na Chief Minister N Biren Singh li atam chāda khangachon khuirāmi khavai pohaira. Kazing kakang hili marmeikap chotda khalei Lui khavānao hangmati kadava mathā akhala mashomsangranga kaji hi hāngda Chingjaroi Ngachaphungwui headman Ngazek eina Chingjaroi CV wui secretary Rocky Sorona sorkarli sākapai sāmi khavai ngakao haira. Shimkhur khangatei kachungkhala kazing kakang hili marlak eina chotngarokda leida hānga. Covid mimaowui eina chotrāda khalei tungli hithāda kazing kakangwui kachot hi rāzangda luili chihānda okathui Chingjaroi richumnaobingwui vang saklāk kahai atam ngasāda lei. Phungyarli light regular makasā kala network makhamathāwui pongli Khugok Katamnao Longna Phungyar Sub Power Station li vāyangsang haira. Mimao zatda shim eina mashok ngaroklala wortamli masāzi khavai da online tamkhui shikhui ngarokserda khalei atam hili Phungyar area light mathāda maung kala internet connection mamathāthuda apam chiwui katamnaowui wortamli shaikakhut kahakva leihaira. Katamnao mang machila office ot kasālila sākaza kashoi kapan kachungkha leikahaina. Chithāda sāda Phungyar Power Station lineman kala light department li mipeida haimi khavai kala 11 kV HT line katek kongkhalui hi kathā hina maram sāda shokchingda khaleiwui vang kathar pole replace sāmi khavai kala 33 kV eina 11 kV nemnada crossing haimi kahaiwui vang shokda khaleiwui vang concern department bing china kathakwui lungli yangsangmi khavai Khugok Katamnao Longna ngakao haira. Mashun kala chingri kahai eina Naga issue hi tharsang khavai India eina Myanmar li kasatsangmilu da Global Naga Forum na United Nations Expert Mechanism on the Rights of Indigenous Peoples, EMRIP li ngakao haira. Kala India wui state mati eina Myanmar li panda khalei Naga miyurbingli akha sāda okthui ngasak khavai hāngsangmi khavaila forum china appeal sāhaira. Naga political issue li chingri kahai resolution khuikharā hina India eina Nagawui kala Myanmar lila relationship kathar khuirāda chingri eina zatvāshumra kaji hi GNF Secretary Professor Paul P Momo na Expert Mechanism on the Rights of Indigenous People wui regional meeting li hāngsanga. Chieina ngasoda India sorkarna Nagaland Disturbed Areas Act eina 1958 wui Armed Forces Special Powers Act haida khalei chila khuishok khavai kakathong mi khavai United Nations li ngakao haira. 1940s atamli India eina Myanmar ningkhān samphang ngarokda ngalei khani khaon atam chili India eina Myanmar li khalei indigenous miyur Naganaobingwui khamayā mazangla Naganaobing chi administrative units ngatateidawui azingli haimi kahaina da Paul na meeting chili hāngsanga. Indo-Naga issue hi zingkum 70 langura kala aruiruiwui chān ngazek hi ot mashokla leihaira da Paul na hānga. Naga political conflict hili mi thingthing thisang haira kala kachungkhana chiwui eina chotrāda lei. Naganaobingna chingri kahai tuitak ningchānga. Naganaobingwui mashun makhuili khayāshimida saikora chingri eina okthui kharam ningchānga da GNF Secretary Professor Paul P Momo na phongshok haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive mi phangā samphanglui haira. Town Hall Screening Centre li mi 29 test kasāli COVID positive akha samphanga. Kala positive matina Lampuili National Highway semda khaleili ot kasānaobing test kasāli samkaphangna. Ukhrul District Hospital Screening Centre li 12 kala kachai contact tracing li chishatda test sāda positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui phangā chi zangda 792 kashung haira. Kala district li aruirui COVID kazā mahungda khalei hi mi 63 leida leida aya ngazin DSO wui report na chitheimiya. Union Health Ministry na kachithei aya eina tangdawui report athishurda India li COVID case kathar 41,806 samphanga kala 581 thisanglui haira. Kala aruirui India wui active case hi mishing 3,32,41 leida lei. Indian li COVID vaccine dose kapkahai hi 390 million kashung haira da Union Health Ministry na hānga. COVID-19 vaccine kakap eina langkaphei apongli lingkasā hi mamashungmana, kaja COVID ari makapmada phei kazāli sāzi khangasak hi mangayimana da Manipur High Court na tāhaira. Maram hi Manipur Home Department na notification kashok akhali institutions, organizations, factories kala dukan kathā kasho hi COVID vaccine kakap athishurda sāra da propose kasāli makhamayā public interest litigation thāsangda High Court na chizik khamina. MGNREGA wui ngalang kaphei kala sorkarna private ot kasālila COVID vaccination chi lingsāngasakra da sorkarna kharin kasāna. Kakhalatva vaccine makakapbing ot masāpaiki kachina. Court li hāngda khalei sorkarwui proposal chili challenge kasā chi Chief Justice Sanjay Kumar eina Justice KH Nobin Singh na yangsangmida tuitak katā athishurda hānga kaja vaccine kakap makakap hi mi avavawui ningkhana. Chithāda Manipur Home Department na propose kasā vaccine makap akha ngalang mapheipaiki kachi maong hiva mikumo akhawui mashun khuithuimi kahai onhaora da anina hāngmathin haira. Vaccination maramli pukhangapa phap makatā kala theikhui khangui khalei chi mashungmi khavai awareness kathā khuikashok hi sorkarna sārana kha vaccine kap khavai tandi kasā eina hāngkhamachit kala makakapbingwui vang langkaphei apong shungkham khami hi masāpaimana da judge khani china chizami haira. Maram hili sorkarna ngahānkakā honda lei. Ajawui khamataiya paobing latluida nganāngarumluishitsa. Education, health, culture, employment pongli Tangkhul Mayar Ngala Longna tour zatda lei. Chingjoy khali kazing marna kanghaida lui mavāsangpaila leida khalei hi khayangsangmi khavai Chief Minister N Biren Singh li ngakao haira. Phungyar Block li light mathāda makaungwui vang concerned department bing china kathākwui lungli yangsangmi khavai Khugok Katamnao Longna ngakao haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhameiya zimiksho ngasāserranu.